Kardom Pini Karbi Prantam Bertang Ton Pen Arjuponikta Labangso Lokolangso Langsun Kijui Kilang Pen Chenglok Kicho Kijun Adimanta Mepik Lasi Lasodim Nilitum Kad News Aperangke Rangsina Bepen Kahumridam Duarbaguri MSC Constituency ke Parlo Lokhojan Mate Lokholangso Hawar Along Isi Langmesen Alangsun Lapen Piknik Kicho Adimalong Ebokte Raya Hawar Atum Jasemet Golaghat Dibrugarh Nagaon Lapen Guwahati Anat Atum Pen Bangso Alangsun Along Nang Kijui Kilang Atum Nang Kilang Apai ke Bat ke Dobo Majok Koan Alon Doma Pua Hok Kachiniji Apan Nilitum Aperang ke Pen Kahumrida Maberta Nang Itsine Aprang si kaching hon ka news channel kelang ver sulang do Karbi rat la pen kaching hon pen kat news channel kelang ver do an pasa men nili rangsina be hin penane to phaning klong pen kardom nang pajer tholo la sipini nale tum phan ani wang project abirta nale tum phan ke wan peson thak thak sipini stame nili dak duar bogori constituency ang kang pen la dak lokho thoi mate lokho jan pusila dak so arong phangke sonsi kache thang la sipini nili la dak stame isi pinang an ani pen lo dak hawararat atum pen nili tum phan dak jasemet la duar bagori first club tum phan be tanang palesi ladak isi langsun langmesen do la penadak pinang an dibokterai aratum jasemet la golaghat jorhat nogaon la pen guwahati alam la pen diblugur lom tum asta ladak nang kilang ke bang atum ani bang stame ani siang bom pen bang pharo pho an kila son kilang atum do up selang ni tum nang than lo la sila bang so dim long pen ko an kilang me ko an alira cham duma la pen bang so lang sun ko an lang mi ma pe pininu tumadak nang ko humri bang lo la si yasemet dani ni tum nang ko humri pen ka thek long bang ke kilang pen same ning sampek la pen kilang same lang mi pek ando la sinale tum phanili nang e pachini kang tung mate nang e than kang tung bang ke la lo jasemet dak ili tum jasemet la loker mate arong arat asar tum ta same ili tum do la si la bang so lang sun la pen la bang so alang aputhak ni alang ni tum phan ithe thini ka chingki ka chi thani phansi nonili apor en Bangsa langsung amen bangke an bau langsung pusi dak lokho thoi ba bangke ki papi mas la na si la bangso langsung na join ne pensi khelo penta banga khe si tame ha Dibrugarh Tinsukia Jorhat Golaghat la pen Golaghat Jorhat Guwahati pen anta banga khe bang piglo tame li tum Karbi khe bangke li tum da ju non rong so ni tum thanta chu pa plan non thek thedal lo si tame la bangso non tum ke the ki ding pen la bangso nang rabu hante Nepalji ta sidak ini tum Karbi ang long mane Karbi habar long ini tum border ta ini isi ke kachire kom ben besar dopo la penon towa anta ini tum asa o akidore do ta si an munruk avya da arni sisiang bang ta avedya lo puta surisi la pen pharo trak atolot ke avilo muni ke bang na ke bang do sitamen ini tum thanta chobona do thedal lo la sina tum kado ka be phasitame la ili tum Karbi hawa Karbi arat an phan tiniri lo tabangso alangsun eri an bolangso langsun jong si li tum paman thera aruso se alira cham pidu thelo lipunte an so sesi munit ke kibang la an bol mane hako mane tung an bol do pik tung an bol do pik pusi pula so lang roi ha thang abang ke aman hala ri pan tum ri no tum la so tung an bor la long pot pi la si la so tung an bor a jo ni si an bor lang thu pu ko alam mang ke la pu si akisar sa to than ka rong kan kilo lang la sun dak pe adha kilometer ta bilo rong pen bang ke ha je rong pen dak lang sun an bang ke adha kilometer abilo mun ke ka ta bang la bari khai se le pute ning kre bang si ja se me he ta bari kham ta la ki phang ok jo ne lang na chiglu exam do ba lang na chiglu jo an ne si muni wak pipi non helang atumi digang bong tame gari ghura ekdom bike la son ekdom war phip ma rong mong se ekdom pasapi kang et lo la si la bang so ni tum bang la bang so thang ta pa plan non thek theda konsura bang dam bom la pu so arong lang do ran ben la si ki the di tum phanta ni li hin pe tame ni li rong asar lo Siningri lo lawang so adim jatejan ini tum Karbi ang long hawar duar bagori konstitusi ang kang long sidolo la sila hai alira cham nang pidun thegi aphan nili hin pen Siningri parlo sardo Sarupathar MSC constituency ki parlo Balipathar Higher Secondary School playground along Penpang Chengponsi
National Highway 39 an silent procession a jaime kapaman pon jaime ga teng pen bangso api mai ingni pon sonsi mai chari pon lokhiram rongpi aluhiaman pen MSc kadom terangpi silarson rongpi board chairman meteorology weight and measure lai chaning le BJP spokesman is Karbi Simeon Rongphar VDC chairman Nasing Rongham Minika Hansepi Anparta Manpeng Kido ke thekidingatu chipongdu Aduntu MSc kadom terang piari dengpen spray machine kowe clean lemon clean Anparta har ghar teranga mate irangji ni phai krep hoarni India independence arni adontin national flag ke tardun edji aphan national flag abang phutti na phanta rondu Bokazan pen Bisnu Lekthe report God News ke wana bangke lake Ladakh Surupothar Mondol pen isi silent isi procession pilo la pen silent procession dodet pen rat pen alam the isi gache than gache mum isi alam the padulo Ladakh bangke India pen Pakistan la 14 August la so ilitum longri hini gache thak along pen la so Pakistan la pen lapu ihinat bangke dharmo amen pen country ka somar ihina bangke secular amen pen lapu itum longri ki pajok laso alam the along Ladakh kisung ki boy la pen ilitum phur ki mu alam pinangan non owe kimia tum ke India Pakistan kachikak alam than lo polote 1947 laso 14 August alam than po lansi pajut kokti sitame pinangan ilitum arlo non owe kimia tum pen chenglok inut Indian inut Bharat polote ilitum ke Bharat mata pusi chipu lase Bharat mata puyong si ilitum ka chipulo polote laso ke jok van aphan ko ana kisung ma halaso kisung alam bangke klardak pen ilitum ka chinia kenang sot lapen halaso long konane halaso ang bong long kichokam de labusondo halaso kichokam de aputhak pen puthot kichok thuji aphan kiwangji arni itu mesen ke pachok lim je aphan bangke ilitum ahin pen Ladakh national wise si isi prime minister non pirthelong kache thangplut amen kache thangplut isi wall leaders Narendra Modi prime minister India prime minister alangli 2021 aningkan pen je silent na procession along magana si tong no la sa thipi alam theke la hen no penangan alam the congress a government tum kidip joy te go non stame 14 August alama banke congress a government tum damtang pro an same deep joy halabang so por hut ko ana kisung si tum ka chak nang malapen ko pia po si India Pakistan chethak nang koklo hala sudu hut all India Muslim League tangholapen congress hal tum ang bong ka chiton tia joini si pini la soni tum along phonang kok jula haya lam the bangi pini as resource person neli me thangda kalang lo board chairman da kalang lo an part ame spokesperson la chaning leng nitum banga thomas spokesperson nitum manang peglo la sinitum unan pen nilitum kachiniana teng pen nitum klardak pen rada phanil tum than pon lo asilang tum athengno bangke pini la ana lama than pon pedet post ame ja semeda bangke lalo initum pini bangke ning duk pen kachikimo jo hala bangso ajai mexi pini ke deng pon asilang tum ke wanga potana tum adame churo perfect lo pai ni phai crazier ni Dhansari constituency ki parlo kowe bir langso pathua klamalong Maa Durga men pen ingdeng ke thom football knockout tournament ke chingsiar ni ingpu ponlo Maa Durga mandir kurupi phudang ingtipi ingpu ponsi japonlo bangso mailong alhiaman pen bapuram terang SGB tomsing ingtikathar ronga saratum kowe bir langso LP school thanbang gonesing ingtitame chitongdun pen kangpua mailong aliralon pidun ringti Kechengsi kachipate pon dilai jerpo chingrom FC lapen rongkang team FC di fuang bongsi pathu ponlo lapen dilai jerpo chingrom FC kethek sera jok 4 pen 2 pensi rongkang team FC atum aphan parem ponlo labangso football knockout tournament anong e lake winner aphan 25,000 lapen runner up aphan 20,000 an pathik ponlo Lapen football patuning ke hanga tumaphan non amat joining apor dolang pusi committee tumpen pachini laso football ke pathu ki bi bangke ili pai Maa Durga mondir amen pensi khela bila pining anikan lake angdung kiti
aning kan lo asining kan ni thom pachok mane ning sampik lo nili tami he ko ne aning kan ke thom pachok ji phan sami ili pai phan ning ting sam ning chi the mane dak ko ne chilang chitu rapet osmar phan sitami pasok khila kibibi bangela lo la pen isi pudam tung nili ale jenji phan kali ale nangji phan kali athe ladak kaduk kawe la rong berong thak la osmar phan tami a okapran misian jia phan mane khila thek ser pen tami ani kan ko ong khila thek li lutang pi iri keng tami asap u kardik do kok ji la hai phan tami alang tum phan tami isi akimi mane matha ponlo na pen aku ladak nilitum mate kaduk kawe la jelang citura pet ilipai Maa Durga kan pidak chardom chardi cerap citura pet aku miti lang ditumpen sitami tapuson ini si ilam isi kacing hon pensi labang so khela angdum kiti pining kan bilo lasi first prize bangke tangka suring ko rapot apen second prize bangke suring ko nason sifat thik di lepini ladak football competition ki bi ke lake Maa Durga amen pen sigedi la pen nilitum mane ai hi donation pen ladak khela ke bi gali mane bilo pola abramun pen jenglok ke claim ke dam ke me arna ma hirju me laso mondir pen penang anong ta kichu mi long lo lasi anso se nilitum lai sport bilo polote ko mane amen chethang muchoji mene la pen nilitum donation sitame lapu member matang ke nilitum committee pen mane pangrum pen lasi khela ta bilo a price ta pining chuning abang ekom chat pining ke ningkan ke thom ke chok kumasi first prize hala winner abang ke 25000 second prize abang 20000 so si bilo lasi nili nale tum news angno nang ke thanung ji sitame nang ja ju sitame son ka belo je nitum mane Maa Durga phali ninggang sampensi laso khela ke kibi asi nili pachini ding ke lamda kecengani lo so khela bang kecengani pen amisen ji phan mate mu khela final tok amisen ji phan sini tung komite hin mate pini nili ba ke secretary man sini nge lo kami komite hin phan penta mane tu pang samjin ji phan si rat tumata chining ri lo se first khela prize bang ke 25,000 kilo second prize one ke 20 kilo so khela bang pining ni tu ingdeng thong klem pen morning sitame unji phan bang bori po bachang edet sitame la bang ke eprang la jipu thik te lo sitame la ingdeng thoman bang ke pining an bang la leng to pulo ase la rat manjuk khela bang putung bang an sitame mulat pini pen ke chengo second third fourth patuan sitame la punang samlun jin pen khelam chuni phan se chuni lo ke damtang ningkan ingkoi rapli sosia prang akesar sara tumang bong ison sonielam the kachiton tea jok rong rup kachikak mate kachiplak nang koka jok pini puthot kaching room thua sai kedeng pong rong rup kachikak mate kachiplak lake kemisen ang the kali la pena jada sayamung le deng pon sitame katora do vektiti la puson si langhin constituency ke parlo bing tia rong tame ke damtang ningkan ingkoi rapli prang kachikak kachiplak ke dokko ka jok rat sai kedeng ponalong masap katora do vektiti lasi ke damalam ke dam tang lo puma thapon si uthot non ove kimya pora hoda bangke kaya teng kaya mengason chingrum ra pedra jat asaya mung ne do stame an so se claim me dam minang ji pura pini bing tia rong asar pidya singing tia hem mate pharla long ka chingrum amai ing samjin pen pedolo la pente pini bangso ka chingrum amai long non eprang ke wangji chujun chuku adama sar la pente ajada saile rong rupen deng pontami nang chirap chitodun ekpo pusi pini kachipa okdun don crazer cap atum pen chichak ponthulu langhin pen sar pen pokro report card news kitum ro halan
kita tang kusam pisara kai hutang ke binti orang pesi ton suri ton hoi tami dorapet harapet dorapet julapet lo sitame angbong alom mate suri ni kan pen kita tang suri krek ingko ra thom ni kan bang ke chok lim lo lasin non hala so angbong an bang ke chupek jam asongsi bang bom lo sitame hala so ang kai pena kun non uwi kimi tumbang ke matha chiking la pesi pini bang ke hakot teng hakoman di hakot teng hakoman di darong het dora penang harap penang ku alang itu alam kucipaklan alang tum aninga klong alam pen aso kucipaklan anti thana timusi pini bang ke militum bi darong arong barim pusi punang koko arong asaba hoi pen itu bangta alang don krisil kep arat tumbang ke deng polo lapen kiwang nang dia pola ni stame koson si rong pen kiklen nai kedam nang ima bike ko ke la non la forest reserve putha kala la non ni tum ke forest along alu sigido ase hala so forest alu sigido joine ke non bang ke ala so forest pen dirijak laso pincong ye pan non FRC seng asila so FRC seng long ang deng lo pulutan te itu hala binti pen ako altum la kedam tang to na chi lo semsing ti tamela so binti ado komen pen si sunang kok to al kapek pen su tek tele pula so joine pen si alang itu da cimatha laso tikirla pen si pingi bangke nitum la pupen kewan don kret troksi la penting tung kang hong don ingkora don kris sirket la pente la non itum kang hong don ingkora ni arat tumang hong ten pini anisan cura pui penceng lok lam tame kirang dia por tame kuson siklem na ima dam na ima laso puta tinggi cetan la sila sop tinggi cetan puta nang tu media hoi pena pangdak pita pusi pini untuk mana johan lopot lasi hola so 2000 surihini aningkan penon ingko rapli anlo laso akeceka hu akisar hut pen laso nili tumta chini dun delo lasikla akisar bala din ka cekap non uri kimi tungke la non kitchen room ji ula so ni tungke wang lo lasi non bangke nili tumbangta matha lo lasi aprangate din tirong dopo kusini tungi nonta ninchi thelo aprangate si dopo lo nonta lasi chiwang lo ke la lo halan bang ni tunda pisar ko kai ke chini do ne del he lana bang ke ko son pe tong ko son ne ka che ka lan bang ke ni tunda chini do ne del lo no bang ke no wiki mi tum lo ni tunda bang lo ni khelo la sita bang lo aprang ateng aprai ke ni do na puya lo he ni tunda don ko no li tum che bang no ni tum don krisir ke lo don da bing tirong ni tunda no nang chipang rum dun ke Asi aprang ateng dopo sili tunda dak non sir kebal tumge ning khelo ning dolo la sinon ke lakwan le lok Dimapur supermarket garden along smash face atum ke patir pipon heavy metal kachipate along Karbi long aben dead trap atum chipahai dunsi nong e chipalong dun labangso kachipate along kadu kawe ke aben atum chipati dunlo la song bong pen Karbi long aben dead trap atum alunjir ke mesena jok ching senong e chipalong dunlo Dead trap aban alun se po songja lek thera pen ari sang ho tum gitar ben ki thip ke thenga tuman tami se na jok kangkrung kang sa tum pangdak ponsi non puthot kaprek ang deng kachapate along dead trap aban atum aphan ke phapon pado Karbi khaya tum ta isi pen isi kang tui ang deng kile dun aniwang ta chimit me pinasonsi nang man tanglo Let's jump. Come on. I'm a rock, jump, jump. Left. Jump.
Tang te pini Karbi pranta ma birta bang ke lapon si kang tonik lo kardom.